Rohingya dec mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كيف نميز بين الحق والباطل؟ E mojmuar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aijja onorar sámne añára kurbani hobák goríyum de hotá yiánore wazahat goríbolla bóli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, añárattú 500 goru kurban goríbolla tiañ foicá asé de óile 500 goru kurban goijjúm. Sairgúa goríbar táile sairgúa goru kurban goijjúm. Tinnúa goru kurban goríbolla tiañ foicá táile tinnúa goríyum. Duwá goru kurban goríbolla tiañ foicá táile duwá goríyum. Uggúa goru kurban goríbolla tiañ foicá táile uggúa goríyum. Tiañ foicá bicí asé de óile bicí kurban goríyum. Ebbe homor mazé ek bák. Becor mazé tuñí goru 20wá goilleyó honó osubida nái. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Sunane Ibne Majar sóhi hádisor mazé hoiyé, من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Ze maincóttu kurbani goríbar wasaat asé, kurbani goríbar wasaat tái baade yó kurbani no goré, hóde manúic íbattún lume añár idgár híkka no aiyón sa. Manúic íbattún ekdom añár idgár dháke uddá no ón sa. Tóile kurbani goríbar wasaat asé de manúic ókkole kurbani no goré de óile nobiye dómki diyóre manúic íbare idgár dháke uddá no zaibólla nobiye ordar goijjé diya. Dómki di hoiyé de. Eén no abbar. Íba nomás no foribó goi eén no. Kurbani no goró bóli íba nomás foitto zai no faribó. Íba nomás forile nomás sóhi no óibo eén no. Mane dómki di hoiyé de. Hádis íbattú sáf gorí buzá giyé de kurbani goríbolla wasaat asé de manúic ókkolottún hámaha kurbani gorá foribó. Hámaha kurbani gorá foribó. Imam Abu Hanifa rohimahullár mazhabot kurbani wajib. Bout dolil asé, héçe bútore uggúa dolil íba. Tóile kurbani goríbolla wasaat asé de manúic ókkolottú kurbani hámaha gorá foribó. Ehón zibáttun bicí goru kurbani goríbolla wasaat asé, íbaye bicí goríbo. Zibáttu hom goríbolla wasaat asé, íbaye hom goríbo. Añárar Hanifi mazhabor mochhur kitab Durrul Mukhtar mazé aiccé, ولو ضحى بأكثر من واحدة فالواحدة فريضة والزيادة تطوع عند عامة العلماء. Honó maincé zodi uggúattu bicí kurbani goijjé de óile, hóde uggúa foros adai óibo, mani uggúa wajib adai ói zaibou goi uggúa loiyóre, uggúattu ar ziín bicí goijjé, iín am ulamar nozdik nofol óibo. Tóile añára ki buzílam? Ebarot yiánottú sáf gorí buzílam de, uggúa maincóttu zodi 500 goru kurban goríbolla tiañ foicá asé, 500 goru kurban goródde óile uggúa goru loiyóre wajib adai ói zaibou goi. Ar sairgúa nofol óibo. Nofol ódde óile tuñí suwab bicí faila diya. Ar tui 500 goru kurban goródde óile, 500 gorure tin bák gorí, ek bák tó hámaha goribore diya foribó. Yar age yó 6 minit loi 50 sekendor kilifor mazé hoilam. Tóile ek bák goribore dile 500 gorur mazé tin bák gorí, tin lombor bák goribore dile, gorib ókkole bicí hái faredde no né? Hotá buzá giyé né diya? Gorib ókkole bicí hái faribó de no né? Yá añárattú 500 goru kurban goríbolla asé dé manúic íine yó ek bák gorí boi táke. Ek bák gorí boi táke. Boóut ki hoóde ki hoóde maincé hoibó. Toóu maincé hoibó de yíanolla bóli ek bák kurban goródde óile íin de nógoré fán. Íin de riya faa giyé. Allah íin kobul nogoríbou. Ítalla eklas thík rakíyoré, Allaré razi goríbar niyote, zibáttu tiañ foicá bicí asé, añára ítara kurbani bicí goríyum báiyain ókkol. Añárar wosaat mutabek kurbani gorí. 500 goru kurban goríbolla tiañ foicá asé, 500 goru kurban goró. Uggúa goru kurban goríbolla tiañ foicá asé, uggúa goru kurban goró. Hotá buzá giyé né ze? Tin bák kurban goríbolla tiañ foicá asé, tin bák kurban goró báiyain ókkol. Ebbe homor mazé ek bák eri. Ek bákor honó hom nái. Sóolot dóile uggúa sóol eri. Ebbe homot. Ítalla báiyain ókkol, zaráttu tiañ foicá bicí asé, tiañre zomai norakíyo. Tiañ hoóde íinoré koboror mazé honótte nizai nofaribá. Tuñí duniyar mazé ziín neki goríba, bála amol ókkol goríba, iín tuáñr koboror mazé cóngi táibo dé, sáñre táibo dé, fúañre táibo dé, báiyain ókkol. Ítalla háyat asé dé yíanoré kodor goríyoré, ziín tiañ foicá asé íinoré dini hamot hóssa goró báiyain ókkol. Ítalla aññí hoiyúm dé, zaráttu tiañ foicá bicí asé, onorá kurbani bicí goró. Háciyot mutabek kurbani goró, Allar waste. Háciyot mutabek becá becí kurbani goródde óile gorif ókkole bicí hái faribó. Tuñí sóob bicí faiba báiyain ókkol. Ítalla Allar waste añára zeddúr háciyot asé, háciyot mutabek añára kurbani bicí gorí gorí. Acá gorí beggúne buzí faijjó. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.